Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Mojlise Shura gurúfor imandar muttaki hazrat ól, alhamdulillah. Moidane hácorot ogona manúic, lak lak nobi ólor ummot, lak lak nobi ól. Edún manúicor bútore ei ze moidane hácor mani moidan yián foriskar óibo. Moidan yián foriskar mani fura duniyai ziyán añára onora dekír, gas gusala, far forbot, nodi nala, doriya, ín saf gorí fúan fúan ói zaibo agagura. Moidane hácor kaim óibo. Ei moidane hácor ziyán, yíanor moidde ogona manúic, ogona manúic. Ere bútore Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummot keéngorí basi loibo? Hádisot aiccé de, Allar Habib sorkar du alom sallallahu alaihi wasallam nizor ummot basi loibo de, mesal endilla diye Hozrote Siddika Aisha rodiyallahu taala anha, ammazan Siddika Aisha rodiyallahu taala anha Allar Habibore hoódde, he Rosul, he Allar nobi, edún manúic óibo de, ze manúicor birot one onor ummot keéngorí basi loiban? Allar Rosul hoiyé de ze, dóro ek zak gura, gurar bútore zodi honó uggúa gura zodi mukót soñr asé dóite gile, théngot soñr asé dóite gile, goddanat soñr asé dóite gile, soñr mani sada. Endilla asé dóite gile, ek zak gurar bútottú íba ze añár gura basi loi no fariyum? Hóde hámaká fara zaibo. Hóde malike basi loi no faribo, malikor gura de yián? Hóde fara zaibo. Hóde yíaiyó moidane hácorot Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot zun óibo, un Allar Rosule basi loibo de, tarar átor kunkuni asé diya, keinna kuni, há, átor kenkuni foijjonto ya, ín agagura nure comkibo. Cehara nure comkibo, ozu goitto de. Théngor surgirar uor foijjonto ya, théng agagura comkibo nure. Há, kualor moidde foór ói zaibo, kual guñça foór ói zaibo. Kiyá, nomaz foitte foitte zot óibo de. Etolla dui átor kunu cóor, ei kobzi cóo. Ar théngor surgira óite théng, théngor surgirar uor foijjonto, ar muk ar goddana nure comkibo bole. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam basi basi loi felaibo añár ummot. Allahu Akbar, Allar Rosulor ummot, Allar Rosule hóde íba añár ummot. Basi basi loi felaibo. Há, ebar aiyó. Moidane hácorot manúic biyalgún ekku fúañr óibo. Kafer, beiman, imandar, Rosulor ummot, oinno oinno nobi ólor ummot, biyagún amol goijjé no goré. Te ei manúic biyagún ze fúañr óibo, ya nofsi, ya nofsi, tohón kafer ól thitkari maribo, kafer óle thitkari maribo, hóde sawa. Itará none dawot dito de, itará none Islamor hotá hoito de, itará none jihad goijjil de, itará none mosjidor imam accíl de, itará none fañs oktiya musolli accíl de, manúic un none hoj goijjil de, itará none azan dito de, itará none duñri duñri nomaz foitto zaito de, aijja manúic un añárar fúañr eka, hóde un none tahajjud foitto hoódde, un none Islamolla dawot dito de, din Islam hoi hoiyóre hóde añáráre fool gorí felaito de, hóde saá aijja un hóde añárar fúañre thitkari maribo, thitkari. Há, Allar kudurote bordact no óibo. Allar kudurote bordact no óibo. Allah subhanahu wa taala gaibi bábe dhak maribo. Nekkar ar bodkar forok ói zagói. Allah dhak maribo. Gaibi bábe nekkar ar bodkar forok ói zagói. Fúañre fúañre nekkar manúic ar bodkar manúic forok ói zaibo. Allahu Akbar. Thitkarir zala bor háraf zala. Etolla mumin musolmanore duniyait thitkari maribo. Hára? Zara hókor fotót no táke, musolmanor bútore beimani goré, musolmanor bútore jihador mukhalefot goré, musolmanor bútore dawotor mukhalefot goré, musolmanor bútore nek amalor mukhalefot goré, dinor mukhalefot goré, kaferó thitkari maribo tarare, musolmanor bútore munafek beimanó thitkari maribo duniyait tarare, ei manúic un abar moidane hácorot thitkari maribo, Allar kudurote bordact no óibo. Háre thitkari maror? zara nomaz foitto, zara dinor fokke dawot dito, zara jihad goitto, zara dinor dawot loire manúcor duare duare guitto, zara nizor aram aiyecóre tiyag gorí felail, zara aramor bisánar haram gorí felail, céc rati uçiyóre añár dorbarot hañdito, aziya hare titkari maror, nekkar ar bodkar forok ói zagói, Allah gaibi babe awaz dibo. Manúic forok ói zaiboi, jonnoti ar jahannomi forok ói zaiboi. E hotálla zara titkari marer, titkari zalare sóijjo goró. Incállah, inor ajor faiba, Allar kudurotor háte inor ajor dibo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hát mubarokor hátottún hauze kousaror faní hái fariba, Allar arcor sayar nise saya faiba, mizanor fallar gura ziyót zaiba, iyór moidde hisab nikas zin asé, in asan gorí dibo Allah pake. Ar fulserat bijilir moto fariba, jonnotor moidde zaiyóre, nobiyin, siddikin, cuhada, salihin ólor fuare, alhamdulillah, jonnotot táki fariba. Ó mor baf ól, murubbi ól, e hotálla duniyar zominot zara balair fotot táke, hók rastat táke, hók fotot táke, mehénot goré, hókor fokke mehénot goré, itarar maincé titkari maribo, titkari marileyó, titkari sóijjo goriba, sói zaiba, akhlakor sóhit manúcore dawotoré falai zaiba, nizor aramor bisánoré haram gorí, zota haramiyot asé, inore cúri di, hosto uçaiba, deiba incállah, añára onorar la niyamot, anam, bokcíc, Allar kudurotor háte dibo incállah. Ei hísafe añára onora sobor goijjum buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.